Gorngv loz-hnoi maaih dauh camv-zouh, ninh zuqc nduov wuov nda'maauh caaiv mingh caaiv daaih. Liuz ninh qiex jiez daaih, ninh gorngv ninh oix nyanc nda'maauh orv, mv hiuv duqv zuqc nor daav za'eix naaiv, nda'maauh daaih nyanc orv ga'naaiv naaic. Maaih norm hnoi nor, nda'maauh yangh nyei jauv taux ndau ga'hlen daaih, ninh gorngv, Ov, meih nda'maauh daaih taux naaic daaih, yie zuov meih lauh haic aqv nor. Nda'maauh gorngv, Zoux hnangv zuov yie laeh? Ninh gorngv, Yie nyanc meih orv nor. Nda'maauh hnamv ninh nduov wuov gu'nyuoz hnyouv gorngv, Meih camv-zouh ndongc naaic faix nor, meih hnangv naaiv haih nyanc yie laeh? Naaic ninh gorngv, Meih hnangv nor nyanc laeh, yie nyanc meih zungv gauh henv dien haic, yie naaic nyanc orv ziouc jangx hnyouv sie haic nor. Liuz camv-zouh gorngv, Yie mv baac hnyouv sie nyei. Meih gorngv hnangv nor naaic, ninh hnyouv ninh gorngv gamh nziex nyei, mv baac ninh daaih gorngv zungx jienv daamv gorngv nor. Ninh gorngv nyei, Mbuo saaix mangc gaax orqc, haaix dauh gauh henv, haaix dauh nyanc haaix dauh nor. Nda'maauh hnamv daaih hnangv nor naaic, ninh mv baac daaih gauh henv camv-zouh. Camv-zouh gorngv, Nor ninh mbuo saaix biu mangc gaax fai nor. Ninh hnyouv hnamv gorngv, gorngv biu faaux gemh naaic, ninh biu nda'maauh mv hingh, daaih gorngv biu njiec ndoqv naaic, ninh mv gamh nziex nda'maauh naaic, hnamv daaih gorngv, Nda'maauh naaic ga'nyeiv meih biu jiex haaix? Ninh mbuo biu jiex ndiangx-jangv orqc. Ninh gorngv, Biu jiex ndiangx-jangv naaic, ninh hnangv nor mv baac gaanh nda'maauh nyei naaic, paev nda'maauh nyei nor. Liuz nda'maauh gorngv hnangv nor naaic, Biu maah, haaix dauh henv, haaix dauh nyanc haaix dauh nor. Ninh gorngv hnangv nor, Biu maah. Nyei haaix dauh biu ndaangc nor? Camv-zouh gauh guaengx dien. Camv-zouh gorngv, Meih nda'maauh, meih gauh hlo, meih biu ndaangc maah. Meih, yie nqa'haav biu naaic. Ninh hnyouv hnamv jienv gorngv nda'maauh yietv biu naaic, ninh mingh hnamv jienv nda'maauh dueiv naaic, nda'maauh yietv biu, ninh yietv zengx dueiv naaic, ninh tiux jiex faatv bung ziqc ndoqv aqv nor. Ga'naaiv nda'maauh ziouc hngongx hnangv, nda'maauh ciouv mv baac hngongx nyei naaic. Ninh mingh gorngv mbuox, Naaiv yie biu ndaangc oc nor, meih nqa'haav oc nor. Nda'maauh yietv biu, ninh mingh hnamv jienv nda'maauh dueiv, nda'maauh yietv biu, dueiv yietv fitv naaic, ninh jiex ndaangc huaav nda'maauh mingh lorqc. Nda'maauh naaic gaax camv-zouh gorx aqv nor, ninh huaav bung aav daaih dangh, Nyungc meih yaac jiex naaic mingh laeh nor? Ov, yie biu daaih ndaangc loh. Liuz naaiv yie zungv hnyouv sie haic, a'hnoi yie kuv nyanc douc nda'maauh mi'aqv. Biei nzengc naaiv jienv nzuih nyei nor, mangc taux ninh biei naaic douc jangx nda'maauh nyei dueiv wuov deix biei. Nda'maauh mangc buatc naaiv, ov, naaic camv-zouh zungv jiex huaav bung mingh zungv gengh maaih nda'maauh biei yiem jienv ninh nzuih nyei niaa naaic. Nda'maauh aeqv, ziouc heuc ninh zoux gorx naaic, ziouc tiux duqv mv nongc maengc buoz-zaux ndorpc nauv nzengc. Mi'aqv, mv diuh gouv naaic gorngv njaaux bun fu'jueiv gorngv buangh zuqc domh mienh mv baac oix zuqc gorngv leiz aqv, fai gengh mienh gengh mangc mv jiex naaic zuqc daav za'eix. Mv zeiz gorngv gamh nziex taux oix zuqc biaux daic nor mv dungx gamh nziex. Nongc mbuo za'eix nongc hnyouv, gorngv mienh gauh hlo mbuo ga'hlen mv baac mbuo maaih ziangh hoc haih hingh mienh nyei nor. Mv diuh gouv gorngv njiec mbuo naaiv, mbuo zeiv-fun dorh mingh muangx oc.